niteni peranganing cerita. Perangane cerita utawa wacan bisa kaperang kaya ing ngisor iki. Pembagian cerita bisa dibagi seperti halnya di bawah ini. Nomor setunggal tema, nomor kalih paraga, nomor 3 latar belakang panggonan, nomor sekawan latar waktu, nomor gangsal alur, nomor 6 amanat. Sakmenika napa ingkang dipun wastani tema paraga latar panggonan lan sak panunggalanipun niki monggo jenengan mirengake kersane mangertosi lan dipun diteni nggih. Niki cerita singkang dipun wastani utawi dipun jengeni tema iku termasuk punjere cerita atau pusate cerita utawi punjere utawi underane cerita. Ku tema paraga yaitu orang yang meragakan cerita, yang mempermainkan atau orang yang meragakan cerita itu atau wong sing meragakno cerita. Nah, latar panggonan niku panggonan kedadeane cerita, tempat kejadiannya cerita itu terjadi. Latar waktu kapan kejadiannya cerita itu, kapan kedadeane cerita iku. Alur itu adalah berjalannya kejadian cerita atau melakune kedadeane cerita. Iku artine utawi artose setunggalis. Nah, amanat Pak. Amanat iku dipun wastani pesen utawa tulodo becik sing bisa dijupuk saka isine cerita. Amanat adalah pesan atau contoh yang baik yang bisa diambil dari cerita itu. Cerita baik yang bisa membuat yang membawa manfaat kita ambil. Iku jenenge amanat. Tulodo iki contoh. Contohnya banjir. Ngertos banjir sampeyan? Banjir iki. Pak Radi lan Hari ngrembug bab banjir. Ngrembug iku ya ngomong musyawarah bab banjir. Banjir iku banyu sing akeh melebihi target. Iku banjir. Amarga para warga desa akeh sing padha mbuang reget ing kali. Karena warga desa banyak orang yang membuat sampah di sungai. Kali iki sungai. Got lan saluran banyu liyane mula ndadekake banjir ing wayah mangsa udan. Warga banyak yang membuat sampah di got atau drainase atau saluran air yang bisa tidak bisa lancar atau airnya berhenti waktu hujan. Saben dina ana udan ing desa kono dadi banjir. Setiap hari ada desa di sana itu kejadian banjir terus menerus. Mengapa? Diselidiki ternyata banyak sumbatan-sumbatan di drainase atau got-got disebabkan oleh sampah. Makanya kita harus memperhatikan pembuangan sampah, jangan sampai membuat atau yang bisa menyumbat got-got atau aliran air di waktu musim hujan biar tidak terjadi banjir. Pas dina Minggu
Pas dina Minggu sore udan deres. Pas hari Minggu sore hujan lebat. Lapangan sekolahan banjir nganti ngelebihi taman. Lapangan sekolah banjir sampai masuk atau naik ke tamannya. Sesuke bocah kelas telu melu kerja bakti. Besok pagi atau setelah paginya anak kelas 3 ikut kerja bakti, kerja bersama-sama untuk membersihkan atau menepakkan yang belum pas karena terjadi banjir waktu itu. Kanggo ngresiki lapangan sekolahan mau kabeh murid dadi guyub melu cancut taliwondo reresik. Untuk membersihkan lapangan sekolahan atau madrasah tadi semua murid atau siswa-siswi jadi bersatu guyub rukun ikut cancut taliwondo kebersamaan, namanya kerja bakti. Nah, terus contoh atau tuladha ing dhuwur iku dipreteli nak didileki tema paraga latar panggonan latar waktu alur amanat saiki. Ya, iku mau sampean kudu ngerti. Iki belajar basa Jawa. Padha karo bahasa Indonesia sama dengan bahasa Indonesia, hanya saja bahasanya itu dialihkan. Dan ada bahasa-bahasa yang sulit dimengerti juga atau masih asing karena bahasa Jawa. Indonesia ini banyak daerahnya dan punya bahasa tersendiri. Werangane wacan atau namanya bagiane bacaan terus keterangan. Werangane wacan temane ning dhuwur ten nginggil niku bencana. Paragane orang yang meragakan namanya Pak Radilan Hari. Latar panggonane atau tempatnya termasuk tempatnya kejadian cerita di mana? Di desa atau ing desa. Latar waktu atau kapan kejadiannya cerita yaitu pas hari Minggu sore, pas dino Minggu sore. Alur iku mlakune kedadian cerita, alure maju. Amanat atau termasuk yang bisa diambil dalam kebaikan atau kemanfaatan, amanatnya adalah peduli lingkungan. Kita sedaya kedah peduli lingkungan sekitare. Upamane musim kemarau, upamane sampah-sampah ingkang berserakan kedah dipun resiki lan dipun napa niku pundhut dipun sareng-sareng, diajak sareng-sareng atau kebersamaan kebersihan atau kerja bakti biar kalau waktu hujan tidak terjadi yang tidak diinginkan. Seperti apa Pak? Seperti banjir. Karena terjadi banjir kadang ada penyumbatan pada got atau saluran air atau irigasi. Kalau ini kalau pertanian, kalau pertanian juga demikian. Kalau tidak stabil karena tidak diatur juga akan menjadi bencana yang tidak diinginkan, tanaman-tanaman juga akan terendam. Makanya ini kita disuruh untuk belajar mulai dini masalah bab lingkungan. Lingkungan harus kita jaga, keseimbangannya kita jaga biar tidak rusak lingkungannya. Ditanami hijau-hijauan,
Untuk apa? Untuk oksigen biar segar udaranya. Seperti di sekolahan kalian ini, di tamannya ada penghijauan yang dilihat asri, indah, nyaman, enak dipandang, dan itu juga perlu perawatan. Nggih, nak ketiga sampean sirami, sampean rawat, kersane tanaman-tanaman utawi termasuk bunga-bungaan yang berada di taman itu niku indah dipun tingali, indah utawi edi, sinten kemawon ingkang ningali, sinten kemawon ingkang mirsani keadaan niku saged napa? Saged seneng utawi remen, kerasan, mboten bosen-bosen. Iki diantarane masalah lingkungan. Nah, ku contone wau, contone banjir tulodo. Nah, upamane sakniki malih contoh tema Rosdoi. Niki mangke damel latihan nggih. Wayah esuk dolanan dakon pamane cah cilik-cilik. Dina Minggu bapak lan ibu tindak. Hari Minggu bapak dan ibu kerja atau pergi, tindak iku lunga cah. Lucy tunggu omah Carolina adine. Lucy menunggu rumah dengan adiknya. Bocah loro mau lagi seneng-senenge dolanan dakon. Anak dua tadi baru senang-senangnya bermain dakon. Tahu dakon? Dakon yang ada lubangnya berapa itu? 6 kali 2 berarti 12. Yang dibuat mainan kadang-kadang batu kecil-kecil atau sejenisnya. Itu pernah Pak Tua waktu kecil juga pernah permainan itu. Ini namanya permainan anak. Pingi lagi dipundhutake ibu lan diwarai carane main lagi. Kemarin baru dibelikan atau carikan terserah ibu dan diberitahu cara untuk apa? Memainkan. Mula nalika diajak nderek bapak karo ibu padha ora gelem. Makanya waktu diajak ikut bapak dan ibu sama tidak. Apa itu? Tidak mau. Pilih tunggu omah ngiras dolanan dakon. Memilih tunggu di rumah karo dolanan dakon. Nak digolek perangane wacan apa cah? Berarti temane adalah dolanan dakon. Paragane Lucy karo adine. Latar panggonane, latar waktu, alur amanate. Nah, iki ngeten iki sampean kersane berpikir, oh latihan, diangen-angen cuma apa termasuk latihan berpikir. Contoh tak tulodo nggih mboten langsung sami contone wau cah. Nah, terus contoh malih nomor kalih tulodo nomor kalih wedhus kibas. Ngertos wedhus kibas ta? Kebus kibas iku rupane putih, buntute gede-gede to, besar-besar. Nah, itu di sekitar kita banyak. Karena di lingkungan kita ini banyak yang kibas. Ada yang namanya kambing kacangan juga ada, tapi kecil-kecil. Kalau di daerah Jawa Tengah ini jarang, juga ada suatu daerah lain. Di Jawa Timur banyak ini kambing kibas. Wedhus kibas, dule wedhus kibas, temane wedhus kibas. Kang Jiman ngingu wedhus kibas. Bocahe seneng banget karo ingon-ingoni. Kang Jiman senang kambing kibas, anaknya senang, sangat senang dengan merawatnya atau ingon-ingoni. Kewan ingon-ingoni Kang Jiman kalebu jenis apik.
hewan rawatan atau termasuk peternak kang jiman termasuk jenis yang baik. Wulune putih resik, dedeke dhuwur gagah. Bulunya putih bersih, tinggi, gagah, dempal. Buntute amba, sungune gundul. Jadi buntute. Ekornya besar. Apa sungunya? Ekornya besar, sungu. Arti sungu jangan. Ini dua itu. Apa jenenge iku? Gundul. Wedhus lanang sing ngene iki kuat ditunggangi. Kambing laki-laki yang seperti ini kuat dinaiki. Panganane suket ijo uga seneng dicombor katul lan ampas tahu. Makanannya rumput hijau juga senang diminumi, yang minuman dicampur katul. Katul itu adalah dedek. Dedek yang lembut, yang ada apa itu termasuk menirnya dikit-dikit. Katul yang termasuk bagian dari padi setelah diseleb, karena ada yang kulit kasar, ada yang lembut dan yang jadi beras. Kalau diberi katul untuk minuman itu senang sekali, atau dengan diberi ampas tahu. Awake lemu tur katon nyenengake. Badannya gemuk yang menyenangkan, juga menyenangkan. Ini contoh, ayo mari kita cari tema paraga, latar panggonan, latar waktu, alur, amanat, terus keterangane. Nah, iki napa niku minangka latihan. Ayo sakniki dipun kerjakake nggih. Kerjakake kersane ngasah otak, kersane saged. Kita tasih alit-alit niki termasuk belajar ngasah otake. Ngasah pikirane. Contoh tak tulodo kok terus mboten terus persis kali sing awal mboten. Alure mirip-mirip. Mugi-mugi kula sampean sedaya pikantuk ilmu ingkang bermanfaat, ingkang barokah. Angsal ridhanipun guru lan ridhanipun Allah. Amin ya rabbal alamin.